Есышықәса ахаамыхаақәа рныҳәа амҩаԥгара акрызҵазкуа ныҳәатә рыцхәк иадырҳәалоит. Убри атрадициа иадҵауа сынтәа аусмҩаԥгатә еиҿкаан ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш азы. Ахаамыхаақәа рконкурс зҽалазырхәыз рнапкымҭақәа цәырганы ргәы хыҭ-хыҭуа аицлабра иазыԥшуп. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп изныкымкәа аныҳәа зҽалазырхәхьоу реиԥш, сынтәа раԥхьаӡа акәны зчысхқәа цәырызгазгьы. Убарҭ дреиуоуп Адица Абыхәԥҳа. Лара занааҭла дзиндырҩуп, аха уажәшьҭа хышықәса инареиҳаны иҵуеит мрагыларатәи ахаақәа рыҟаҵара лнапы алакуеижьҭеи. Исыӡбеит санду Шәандыхәра амаӡақәа рахьынтәи лнаплакык снапы аласкып ҳәа. Раԥхьаӡа салагеит абакалуала. Исыцааиуашәа збеит, ауаа даара иргәаԥхоит, аҭел исзаасуеит, даараӡа сгәы иахәо ажәа ҟәандақәа сарҳәоит, убри азын иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп изаҳауа зегьы, сара сҟын абакалуа зыдызкыло, аџьарсгьы ачма рҳәоит аԥсышәала, убригьы снапы алакуп, аха иахьа ацәыргақәҵахь ицәырсымгаӡеит, избанзар саамҭеи сареи маҷк ҳаихьӡаӡомызт. Убри азын иахьа абраҵәҟьа исырхиеит ажәытә аҳалуеи абакалуеи. Елана Ҳагԥҳа лакәзар, уажәшьҭа 12 шықәса ҵуеит ас еиԥш ачысхқәа ҟалҵоижьҭеи. Иагьылҳәоит лнапы злаку аус аҿы ишлықәҿиоу, аха сҽазкыҵәҟьаны атортқәа рыӡра шықәсык аԥхьоуп саналага ҳәа азгәалҭоит лара. Сара иахьа абраҟа ицәырызгеит еиуеиԥшым атортқәа. Абри иахьӡуп фруктовая корзиночка, меренговый рулет ҳәа изышьҭоу ачысха, насгьы десерт Павлова. Даара ихауп, даара ауаа иргәаԥхо цәгьала. Насгьы абри ача, аԥсуа ча ҳәа иашьҭоуп, ача аџьыкалеи аспециеи, и ҳара аԥсуаа ҳзелень аҵыбыри, абазиликгьы аҭаны иҟаҵоуп. Даара иргәаԥхоит ажәлар, аԥсуаа даара иргәаԥхоит, ирацәаны азаказқәа сырҭоит. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп абрахь ааԥхьара сызҭаз, даара сгәы иаахәеит. Сынтәатәи ачысҟаҵаратә еицлабра рхы аладырхәт 25-ҩык аицлабцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп зыхьӡ бзиан ирдыруа акондитертә наплакқәа реиԥш хаҭалатәи акондитерцәеи, иара убас ачысхаақәа рыҟаҵара иазҟазоу, уи бзиа избо алахәцәеи. Аицлабра аԥҟарақәа ишырҳәо ала, ачысхаа аҟаҵаҩцәа еицлабуан жәа-номинациак рҟны. Иреиӷьу мрагыларатәи ачысхаа, иреиӷьу амажәа иалху ачыс, иреиӷьу ахаа ачыс, иреиӷьу аторт, ахәаԥшцәа рҳамҭа уҳәа. Аицлабра хықәкыс иамоуп акондитер изанааҭ ауаа рыларҵәара, ахаамыхаақәа рыҟаҵара знапы алаку аҟазацәа рцәыргара ҳәа азгәалҭеит ахәаахәҭра-ааглыхратә палата адәныҟатәи аусқәеи аинвестициақәеи рыҟәша аиҳабы Кама Ҵәыџьԥҳа. Иахьа ҳара имҩаԥаагоит зегьы еицырдыруа, зегьы бзиа еицырбо аицлабра «Ахаа ныҳәа» захьӡу. Ари абыжьбатәи еицлаброуп, ишыжәдыруа еиԥш, ҩаԥхьатәи ашықәс азы ачымазара ҿкы иахҟьаны амҩаԥгара ҳзыҟамҵаӡеит. Аха даараӡа гәадура аҵаҵаны ари аицлабра ҳара ҳазныҟәоит, избан акәзар, хықәкы хадас иамоу зегьы ижәдыруеит, ари аизгара, абаҩхатә ду злоу акондитерцәа, еиуеиԥшым апрофессионалцәа ирымоуп алшара еицдырбарц, иара убасгьы дара рхазы иаадыртырц еиуеиԥшым ахырхарҭақәа, иахьатәи амш иацныҟәо атенденциақәа, дара рхазы, иара убасгьы дара ирывагылоу рҩызцәа рзыҳәангьы. Иара убас сынтәатәи аицлабра иалагалоуп еиуеиԥшым аҿыцрақәа. Ахәаахәҭра-ааглыхратә палата аиҳабыра еиҿыркааит иҿыцу аноминациақәа алахәылацәа зегьы рзыҳәаны. Ҳгәы иаанагоит зегьы гәаҳәара ду ишрыдыркылаз, аинтерес ду шрымоу, агәаҳәарагь ҳамоуп иааиуа ашықәсаҿы ари атрадициа ишацаҳҵо ҳәа. Ахаамыхаақәа реицлабра ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымш излаадҳәалоу ала, арахь ааԥхьара рыман зылшара ԥку ахәыҷқәа. Дара рзы еиҿкаан арлахҿыхратә программа. Аицлабраҿы иҟаз ачысхқәа зегьы ахәшьара рырҭон ихьыԥшым аӡбаҩцәа. Дара ачыс агьама еиԥш уи шырхиазгьы азҿлымҳара арҭон. Аӡбаҩцәа ахантәаҩра рзиуан астандартқәеи ахархәареи атехникатә хлаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгаҩы Галусҭ Трапезаниан. Иара убас ааԥхьара ирҭеит еицырдыруа ахәыҟаҵаҩ еиҳабы афранцыз Жан Ашнер. Абасала, иреиӷьу ачысҟаҵаҩ 2021 ҳәа далкаахеит акрыфарҭа «Леон» ахәыҟаҵаҩ еиҳабы Антон Шиховцов. Поздравляем победителя в этой самой сложной и главной номинации! Аԥшӡареи ахаареи згымаз ачысқәа ргьама рбарц иааиз аҭааҩцәагьы рыман алшара еиҳа иалыркааз ачысҟаҵаҩ изы рыбжьы рҭир. Убри алагьы аноминациақәа руак аҿы аиааира згаз дара ракәын дшьақәзырӷәӷәоз. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.